Under the ration card tongmani yaklo fana haponi bokhak de rezagli tong thainok abai mangflino ka shoi feka mane blog e khobjak dano kamiwo tong thainok manani bage haponi thani chubasu sanka tong thainok kore khoroksa sakra jok malatya barma Nogo kuri chamung kuri azimung tong thainok kise kapla abai kinu jungjalok laisa khoroksa te prajuk sakra jok Shalthango shalfayo abai kinu habang buthango fayo fiaba kuri nukhungni bororokni kakflaimung kuri jungjal Abahai kino mandai blog dona amseo tongnai koroksa sakra jok malate te bormani kuri tong thainok maina buri jok burani bata abahai kino nok phang jok saka waini wai thamno nok runani mungoi photo boi tlang phayu fiaba tabu fanu maina ko tong thainok khine paithawa hapangni thani chobasu sanka tabu hasta phangtam saktar munna harno ayong facing no nahar sak hasini tong ko song lukorok এমনি সরকারি নরক মাখা মা সরকার নরক মায়া খো অবদিয়ান তাং মাসি মা রেশন কার্ড তো দঙ্গো বিপিএল দে এপিএল আইপিএল sen হ্যাঁ abon kana aipl no এপিএল দে বিপিএল বস কই na মাকারি kira ko বস কই মাকারি মাইরো ai ke ngo mano patri ke mano ka ta kai or ha bai ma ba pas ke chi বড়গ gai nini tabuk oro sabu bai tongnang ani ba donggo oni tamro khai kam khayo kamro khai haina choli tong do tana nang batarok da mangkha mai ko mai ko nungbo nokbo mai ko or phai ma kon mai ko hasta hapang no tam ka sanai noni o amsai ni tabuk neta munti rongno tamu ka sana musung nang oba ke je hasta hapang ning bekhakti ro nokrok mana da musung tam ao nung tamo ha nin mo subonyo subonyo o kabni mo ha o kabni mo o kabni bum tamo ka ming bu ma dong na ta Pero report chini khorang